Бу дойдуга хаһан да күһүн кэлбэт, от-мас мэлдьи күөх турар эбит. Күөрэгэй эбээбэккэ ыллыыр, кэҕэ мэлдьи этэр, күөх унаар хонуу былаһын тухары сылгы ынах сүөһү бөҕө үөскүүр, ойуурга кыыл бөҕө сылдьар. Күөлгэ балык көмүс көччүйэр, кулун кулустур диэн бухатыыр уол суос-соҕотоҕун олорбут дьиэтин таһыгар аал луук мас силигилии үүнэн турар эбит. Кулун кулустуур тиит маһы төргүү мутугунан улахан уҥуохтаах эбит. Кини курдук улахан уҥуохтаах киһи бу орто дойдуга суоҕа үһү. Бу уолбут сүрдээх куһаҕан майгылаах, ону-маны охсон-тэбэн көрө сылдьар, үөһээ диэки уһуутуур, аллараа диэки хаһытыыр эбит. Арай бу сарсыарда сылаас тыл үрэ сүллэттэ, илин диэкитэн чычах көтө кэллэ, сэргэ үөһэ урунан чуопчааран барда. Бу чычах көнөрү чычах буолбатах эбит, киһилии саалаах буолан биэрбит. Мин сата туоммун кыыһа күн үргүстэрдиэн, дьылга хаан ыйааҕынан эйиэхэ кэргэн тахсахтаахпын, ону эн миигин кэргэн ылан дойдубар кэл. Бүгүн кулустуур, кылын кулустуур, наасылытыына эрэ көрдүүр киһи соһуйда. Сейчас сыммытынан сэттээн аахсан кээстэ. Чах да сыттаныы барда. Тэлчи тиийэн баран, чычах буолан көтө турда. Нөҥүө күнүгэр күүстээх тыал үрэн сирилэттэ, хаар самыыр түһэн тобугуратта, хара былыт устан кэлэн бухатыыр уол үрдүгэр тохтоото. Бу былыт үөһэ үрүҥ таҥастаах күн толомот Ньургустай ийэ илэ бэйэтинэн олорор эбит. Чэпчэки баҕайытык сиргэ тунааран түстэ, дьэ кыс туйгуна манна эбит. Мин садах туман кыыһа күн ньургусайдыыбын, дьылҕа-хаан ыйааҕынан эйиэхэ кэргэн тахсахтаахпын, ону эн миигин кэргэн ылан дойдубар кэл. Кулун куллустуур бэҕэһээҥҥитинээҕэр ордук кыыһырдам. Хаһыытыы түһэн баран, үҥүүтүн туппутунан кыыс диэки ыстанна, сип-сибилигин өлөрөн кэбиһэрдии сананна. Күн Ньургустай даҕаны кыыс оҕо кылааннааҕа эбит, хантан ылбыта биллибэтэ, саабылаан батыйаны килбэтэн таһааран, кулун кулустууру оройун туһунан саайталаабытынан барда. Бэрт уһуннук охсустулар, кулун кулустуур уонна Күн Ньургустай иккиэн даҕаны сүрдээх бухатыыр дьон эбит, Сир бөҕөтүн алдьаттылар, ойуур бөҕөтүн үлтү тэбистилэр, күн көрбөт буолла, хабыс хараҥа түстэ, кулун куллустуур дойдута улаханнык айгыраата, сир-дойду алдьанан барда. Онуоха бу дьон наһаа сири-дойдуну алдьатан эрэллэр диэн үөһээ халлаан олохтооҕун Үрүҥ Айыы Тойон Булукка олорсот, үрүҥ көмүс оҕууру бараҕын кулун кулустуурун уонна киэҥ ньургустайы тутан ылан уонна түү курдук чэпчэкитик тардан үөһээ дойдуга илдьэ бара турда. Үөһээ дойду диэн мэлдьи күөх оттоох мастаах, ып-ыраас, чэпчэгин, сандааран көстөр дойду эбит. Үрүҥ Айыы Тойон кулун кулустууру дьүүл дьиэтигэр аҕалтарда. Дьылҕа кинигэтигэр сурулларынан кулун кулустуур, күн Ньургустайы кэргэн ылыахтааҕын туһунан эттэ. Кулун кулустуур, Үрүҥ Айыы Тойону утары көрөн туран, «Эһиги дьүүлгүтүн билиммэппин, дьылҕа кинигэтэ туох да диэтин, Күн Ньургустайы кэргэн ылыам суоҕа, ол кэриэтэ өлүөм». Үрүҥ Айыы Тойон улаханнык кыыһырда, дьылҕа Дьүүл Аан дайды ытык дьүүлүн истибэтин иһин сэттэ күн түптүргэ хаайылларыгар суруйда. Кулун кулустуур сэттэ күн түптүргэ сытан таҕыста да кыайда. сөбүлүүр. Онуоха туран Үрүҥ Айыы Тойон Кинньургустайы ыҥыран маннык диэбит: Дьэ бу киирбитэ тылбытын өйдүөх суох, онон кыыспыт Ньургустай бэйэн албаскын туһунан бу киэбирдэн саатын булгурут үтүө саҕаны киллэр, аман быһыытынан ыал буоллулар. Күн Ньургустай ат чарай быатын таһааран кулур куллустууру бырахпыта хамсаабат гына кэргиллэн хаалла. Ол кэннэ үрүҥ былыкка олордон орто дойду диэки көтүтэн истилэр. Ол кэннэ орто дойдуга тохтообокко аллараа дойду диэки куугунуу турдулар. Букатын атын халлааннаах сиргэ тиийэн кэллилэр. Күнүһүн кэлтэгэй ый күннээх, түүнүн кэлтэгэй күн ньолбоҕор ый ыйдаах ыйдыган турар эбит. Торбос саҕа үөн хомурдуостар сырсаллар, оҕус саҕа үөҥҥэ түллэҥнэһэллэр, барыта сытыйбыт сыттынуйан турар, тимир от-мас үүммүт, бу дойдуга муус будьулаан диэн ынырыктаах абааһы олорор эбит. Дьэ сотору ситэммин бууту этэ буһан орто дойдуга тахсыам этэ кыра кыстары уораллар Хо-хо-хо-хо-хо! Быһа табааһы дойду көтөн кэлбитигэр күн үгүстээччигэр быатын төһө тайдан кэбиспит. Куоҥ курдуктук аллараа дойду абааһытын мус мочумаанныгар биирдэ баар буола түспүт. Сойбут табааһы саары түһэн баран киһибит үрдүгэр түспүт. Куоҥ курдуктук сымса киһи эбит, абааһыгын охсуһан киирэн бардылар. Булгунньах диэни үлтү тэпсэн кэбистилэр, таас хайалары сууллардылар, тимир ойууру үлтү тэбистилэр, күөллэр уулара үллэн таҕыста. Күн, көр, күн тиэрэ эргийдэ, буурҕа түстэ, бу тухары кулун кулустуур сылайбыта биллибэтэ. Тоҕус хонугунан абааһы куйаҕын үлтү сыстам, итиннэ-манна охтордо, тиһэҕэр өлөрөн кэбистэ. Эмискэ этиҥ этэн ньиргиттэ, кытарбыт-наҕарбыт былыт көтөн кэллэ. Бу былыттан үрүҥ таҥастаах айыы намыын удаҕаттар уонна айыы далбар ойууттар сиргэ түстүлэр. Кинилэр кулун куллустууру айыы далбар кымньыынан үлтү сыстылар. Кулун кулустуур өр буолбата, өлөн охтон түстэ. Кыыра Чохчой диэн кыргыһыы үөрэ удаҕан кулун кулустуур кыра эрдэҕинэ биһигэр ыллаабыт эбит. Бу удаҕан түһэн кулун кулустуур төбөтүгэр баҕа үөдү, түөһүгэр чөкчөҥөнү олорпут эбит. Ол иһин тугу барытын абааһы көрөр буолан, өлөрөр-өһөрөр санаалаах сылдьыбыт улуу удаҕаттар ойууттар кулун кулустуур мэйиититтэн баҕаны, түөһүттэн чөкчөҥөнү үтэһэнэн тэһитэ кэйэн ылан уокка быраҕаллар. Эргийэ сылдьан алҕаан ыллылар, ол кэннэ биһиги киһибит ырааһыран айыы киһитэ буолан хаалар. Кулун куллустуур хараҕын аһан көрбүтэ, күн Ньургустай курдук кэрэ кыыһы ханна да көрбөтөх эбит. Киһибит ойон турда да күн Ньургустайы кууһан сыллаан уураан ылла. Кулун куллустуур айдааты угас атын ыҥырда уонна аттарын мэҥээттэн кээстэ орто дойду диэки көтүтэ турдулар. Кулун куллустуур урукку кэмҥэ орто дойдуга соҕотох олорбут эбит буоллаҕына, билигин дьон бөҕөтө мустубут, кинилэр уоллаах кыыһы айхаллыы көрсүбүттэр, күөх отунан хаамтаран дьиэҕэ киллэрбиттэр. Дьэ бу кэнниттэн орулуу 30 күнү быһа улуу ыһыах тэрийбиттэр, кымыс бөҕөтүн испиттэр, ас бөҕөтүн аһаабыттар. Дьэ ити курдук кулун куллуктуур уонна күн Ньургустай аналларын быһыытынан ыал буоланнар үс саханы үөскэтэн олорбуттара эбитэ үһү. Дьэ!